Hey lovelies, welcome back to Kim's World. If this is not your first time, thanks for tuning in back again. And if this is your first time, please subscribe to our channel, like, comment, and share our videos. Today I'll be teaching you how to pleat a waffle gele. We are doing the vein front, so start pleating by pleating your base pleat. And what you have to know is the other side, the shorter side, has to pass at the back of the ears of the person, because we are creating a fin-shaped front. So it has to pass at the back of the ear of the person, like I'm demonstrating here. You pin them down since there is no one to help you. Like I told you the last time, always the longer one has to pass beneath the shorter one. So you have to pick your pleats very well before crossing it at the back of the head. Like I said, always the shorter one has to pass on top of the longer one. So after crossing it at the back of the head, you need to bring the shorter part of the material to create another pleat on top of the already created pleat. This one, it has to pass in front of the ears, and you have to create the same number of pleats you created with the other side. So it has to be the same number of pleats. So watch how I'm doing it and then start pleating or start making your pleats. So after you are finished making the number of pleats needed, you need to pin it down. To secure it, you need to pin it down so it won't fall from the head. On m'avait dit qu'aimer c'est survivre, mais moi je t'aime en mourir. On m'avait dit que l'amour te rend ivre, mais nos regards deviennent vides. Comme des fous, ouais, on a fait l'amour. Aujourd'hui, ouais, l'amour nous défait. So to start mounting your waffle gele, you need to make sure you have taken the right part of the material and then start creating pleats. At least you should create like 5 pleats. So after making these 5 pleats, this is where the creativity comes in. You just have to be pinning it down, making shapes, pinning it, and it will give you a very nice waffle gele. Just watch how I did mine. So you start holding it anyhow you want it and be pinning it down till you get a nice shape. Nos cœurs se font des doigts d'honneur. Je me suis perdu dans les bras des nôtres, mais à qui la faute? Je me suis perdu dans les bras des nôtres, mais à qui la faute? Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne.
m'avait dit qu'aimer c'est survivre, mais moi je t'aime en mourir. On m'avait dit que l'amour te rend ivre, mais nos regards deviennent vides. Comme des fous, ouais, on a fait l'amour. Aujourd'hui, ouais, l'amour nous défait. Tu t'es donné à cœur ouvert, maladroit, ouais, je l'ai abîmé. Tu voulais la bague au doigt, endetté, on paye nos erreurs. Tu voulais la bague au doigt, mais nos cœurs se font des doigts d'honneur. Je me suis perdu dans les bras des nôtres, mais à qui la faute? Je me suis perdu dans les bras des nôtres, mais à qui la faute? Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, ouais, je serai le bon, pas le meilleur des hommes, mais celui qu'il te faut. Comme personne, on s'est souvent privé des je t'aime, mais on s'aime plus que les autres. Repense un peu à toutes ces caresses qui font qu'on oublie nos fautes. Mon sang coule dans tes veines, yeah. Je suis toi.